Pedang bendemen ati to. Madak dumadik Rama Gong kawekas nyak tesenyantan idup. Ada lantas déwék. Dini madang di karang padukuhan. Jeg sing kondang demen ati. Apa ja tandur, lo? Nyak madan mupu. Buin lantasan di panakné Madé. Pidan déwék nandur biu. Nyak sing biu buah ya. Bojog buah. Landak itu buah ya. Jani mara lantasan ada jana. Buka Madé segara, apa ja tandur. Tuh, makana demen ati. Nyak lantasan iluh lantasané. Luh pianaké. Sarwa bunga tandur. Né ditegih kekauh lagi sing misi apa jani. Nyak asa mabunga. Tuh, anggon déwék demen ati. Né mirib di kaja kangin, apa ya tandur tuh? Punya nangko misi lantasan pagrenot kuat. Nah, kuala ada dini di padukuhan. Tuh, ané sakuan lantasan. Cara ngrengeng misi makaongan, misi kena. Lega ulian pianak. Kuala sebet masih kena. Ngelah i somah lantas ke menutup. Sing nawang nyalah masuk, sing nawang sami kaon. Mapayas lonto gegaén. Laguté déwék mau tua, lagut teng kéné. Yén sing mula ya ngelah lantas aduh. Ané seledéh di pisanto. Do kapan ya kekeco lantas mabuk kena. Tuh, makado. Jani delo kena mani lantas kan kéné. Lagut lo tua, somah. Asané bin wani mati, asané sing kena. Buat sing kena tuh, makado. Nyak bin mabaju ke pura. Masalah apa di pisanto? Baju apa, mon bin wani main macam, gitu loh. Tambah tuh. Sing Ah, né mirib munyin. Kedis asal tuh. Bakal nganjuk umah tawang maroné. Sing nyanyang isi nanti. Nah, tuh, tuh, kena satu. Ya. Belih dan sekolah lantasan jenengan. Kok suat beli nyelék-nyelék tiang? Boleh guni. Kok suat beli ngotang tiang lén guni? Emang peman kopi pahit. Kadén kopi lah ada pahit. Mara siap jam di kuping pahit. Aduh, sang pidan pelih pamilih kurang. Né kéné kéné ketemuan kurang. Mirib pidan aku cenik, soal sing tawang bakat kecil-kecil. Kéné menadén. Eh, lihat. Bising betak. Kéngkén, kenah beli né mara, Dul. Apa? Onden apa? Onden urus beli. Yén dadi tiang milih dia. Makita malih luang abis. Nén. Besok asalnya musibah. Jangan, masih mampu. Nah. Nah, ya, ya. Nah, nah, do, do. Do, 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 do. Gedé. Kéngkén sing gedé, né kéngkén sing gedé. Ulian payas, kan, ya. Tuh, lanang beli jenis kéto. Aduh, aduh, aduh. Panas basangné, panas. Sing tuni semua payas, gedé, mana-mana hiburan, no? Yé! Cak murah né dia. Nih! Ini kok beli memenuhi segitu. Jani beli nih mahal dia. Kéngkén sujatén maksud beli né. Sebatek tiang mapayas kéné. Beli kejap. Sebatek tiang masih kéné. Beli masih. Kan beli nawang, ah. Tiang makurenan ngajak beli. Sing joren lemah peteng nak aé, ya. Aku anjing gue buat ini. Mana ada nih ketok? Nih boleh itu, boleh. Aduh, aduh. Lindung di ijo, ya. Macam-macam, ya. Sing beli. Ketawa ngelakukan ketahuan, jadi ambil nah, kok. Sing beli. Sing pantes mesti beli cenidra gitu, nah. Kan somah. Udah umur mémén itu. Luar biasa. Luar biasa. 17 nih. Jadi tiang lantasan bung kijang bung 16 nangku. Mirip lekah bin satus pelekutus sing maan kok ngalih somah kéné monel. Men jani mémén mapayas lantasan kéto sing pantes beli cenidra kén somah. Nang beli metakon. Né lima. Nih. Pang beli nawang, beli nah. Tiang mapayas jegég kéné sing kéto. Nak buat beli. Sang, tiang laporan bohong, Li. Sing manilih, Li. Kita mati. Nah, pemain drama, apa lah, mati, nih, dia masih so. Nah, sisan pilih, Li. Nawang yang mana? Mati nih, méméné mapayas tuh. Untuk beli. Saja beli. Yang mapayas jegég buka kéné, nak kuat beli masih. Pang sing beli nyeledek di sisi, apa gue nyeledek kurang pisaka beli. Sakit. Nah, ngeling gitu, nah. Tuh iya, cuma beli. Gila ada. Méméné. Apa yang mau yang beli nekok ke sing gitu? Ulian beli inget. Apa ngranang inget? Apa ngranang inget? Ulian sa sing bareng. Kéweh, Bang Ajang mau. Apa ngranang inget? Ulian sa. Artiné sing bareng ya inget beli tadi. Nyén ajak beli biar keterangan ini di padukuhan. Nyén ajak beli mau kawangan ini. Mémé. Kal beli ulian sayang, beli masomah. Gedé masih bayu, gedé. Jadi sing kéné naé. Cuman gua dengai ya gané kéné. Beli gua seduk sang ngapas lah, ngapas dunia. Apa? Kéné, Bo. Si subané seduk mara inget kén kurenan, mara alus beli. Yén pelih omah. Eh, beli, inget yén lan dua pasal, ya, beli. Apa? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2, apa, beli? Apa? Jika istri salah, kembali ke pasal 1. Ngerti, sing beli pasal. Napa kuané beli jadi pelih, ya? Nah, Ratu ja Betara, angkat tiang polih somah, wanén ke tiang, ten kéngkén, suksma, yang penting kan masih sayang. Sayang, ya. Ah, artiné kéné, kéngkén. Yén beli jani lantas ngajak méméné dini sing kéto. Aduh, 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 aduh. Batis sing tak kena naé. Konen. Jani kéné naé. Kéngkén. Mbok tengai tinggal kata naé. Apa tengai? Petang mana adané? Nah, satu. Oh, cerita, mé, cerita, mé. Oh, iya. Oh. Eh, beli, sebab beli cara kéné, tiang dija beli ngalih kurenan cara kéné, sing man, sing betutug pabrik itu, mé. Sing ya nyepeng. Ané sepeng beli né, né, né. Dona. Pun né, pun né, buur luh né, né, paté. Né. Ada ngentut. Né, ling semang tiang ngepayas, beli uyak ujan, betul, beli. Jani kéné naé, mapan kéné. Tengai, né, nak beli bos seduk, say. Beli seduk, kéto. Ubi itu malah lah. Beli. Ah. Ubi né alih beli, bi to sing kéto. Ah. Keladi peno nak suburin tiang pianaké. Yé. Kukus. Wéh, ah, iya. Iya. Amen kéto ya jani beli ngopi kopi. Iya, saja men kéto tiang biar kopi mapan iluh nak ngajak dadua. Luh pandan wangi ngajak luh sekar, nak orén tiang luas ya, beli. Nah, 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 kéto. Ngalih bunga, ngalih buah, ngalih pandan, ngalih usung, ngalih ron, kena. Nah, nah, jani men kéto ya, jani pasti kasih aku untuk anak. Ya, itu beli kok ngopi sama lu. Beli ngopi malu, sot beli ngopi, beli menék kamu. Yo menék. Beli menék. Aduh, kenapa? Tiang ajak menék, eh. Engké dadi. Beli menék tiang, eh. Coba nyaur dadi. Sing! Beli menék ditu tiang di petek. Ah, itu. Jani lah, dah tahu lah. Lah, nah.